hita. Dame ni di batana sumunusin saluhu naroha imana mangaramoti hati-hati do pikiran muna. Di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Dia makadonga sahapur siaon horas sama di hita saluhuna. Barita na ulia gabihatan di batadi hita imana tersurat di buku panurirang Jeremia. Bidusada mamukame sien ayat 41 ayat 10 songono mahatani di bata. Jadi Roma hatani Jakoba tua homadok songon on. Taga suku jadi udah peho di potibio nunga huta dahiako. Jala taga seruar do peho sien apuan ni naturas nunga hupare bediako. Uga bakit uga bipanulirang tuak kabangso. Dungini kuma ia lituan Jakoba idama dak kumurun makatai. Aina bajar do piahu. Jadi na Jakoba do ahu unang dok na bajar do piahu. Ay manang tugi piahu sulu. Ikut tu si holao. Jala manang aha hutona hutu ikoni hata honom. Unap koma biar madu pun nasida. Ay say ahu dudungamu. Peluau ko nina Jakoba. Dungi di patol-tol Jakoba matangan. Jala di cama pawang aku. Jadi na Jakoba mandog aku. Ida mak nunga satu leon. Aka hataku tu bagasa pamangamu. Ida mak hubabakit ho sadari mangaranapi. Aka bangso do aka haraja. Lau mangguturi do mania pun. Mangago do mangaloha. Paudio do manuan. Ima sahana. Dia makadonga sahapur siaw di bagasa Yesus Kristus adong dosa da macalah ima macalai manuraton motivasi tingkat hidup ni jolma. Jadi dimotivasi di macalai adong obat motivasi tingkat hidup ni jolma. Jadi mas seminari dui ido ubaina molotida di na opat motivasi hidup na suratone motivasi na parjulu di dokma di bagasa macale ima na parjulu tingkat hidup enggan mati pun tak mau. Jadi omma na parjulu motivasi ima nakin na parjulu tingkat hidup enggan mati pun tak mau. Di dapatan na jolma na di bagasa songonon marida ima na di bagasa nguluna ba era jol sarupa may simar jolma lapatan na ba nguluna di bagasa padilion ay mabir mate mabir ben na ido nakani ma jolma na di bagasan nalisu. Jadi molo halak nalisu nakengani halak nagali-gali mangida ka hamolo pihak karintangan hidup me hidup enggan mati pun tak mau. Jadi mabir-bir alai darong be di debana be lapatan di ngulunan. Nepedua kun di macalai motivasi hidup di si imat tingkat hidup kerja keras. Jadi ka jolma na mangulu na sungguh-sungguh bekerja ima hidup. Bekerja keras menangani akasudi ulunna ima gabinak yang didok tingkat hidup kerja keras. Jadi sudi aka ulun ini berpusat di mana aka nak ulun nape seholan tulirina. Jadi ada sebuah di mana tingkat hidup kerja keras. Jadi di bagasan masalah di dalah ima salah satu kesungguh-sungguhan memeras keringat dan bekerja keras dalam menangani pekerjaan. Alai sifatnya imanakkan yang kurang. Alanya Allah orang berpusat tuh kepentingan di sendiri di mana mengulah-ulah ni. Namanya di makadungan di masalah ibadah si ima tingkat napatuluhun tingkat hidup positif dan penuh hasrat. Lapatan na di bagasan tingkat hidup positif dan penuh hasrat kedudukan yang agak lebih luas. Halat asongonon imar paling namanya takkan iman ngadong di bagasan nguluna termasuk ima kesempatan mengalehon, kesempatan memberikan sumbangsi,
nga adong di bana. Jadi tingkah hidup positif penuh hasrat. Jadi iman akan di bagasan muluna ia percaya perannya di bagasan muluna. Jadi laos itu nang gak bisa ada hasrat. Napa patut didok di bagasan macale ima tingkat hidup yang penuh ilham. Jadi colma na di bagasan ilham tanpa memandang kedudukan alai di penjudi di patah di dorak kinata rokok ia sadar bahwa tanggung jawab pribadinya maupun perusahaannya harus menjangkau kepentingan nya kalau colma nabi nang kurang alan itu pengaruh niaka colma menyadarkan kita di asa berengota di bagasan mulut apapun yang kita perbuat apapun yang kita lakukan asa taulah hunisian nasarwar sepikirata gabi tu debata dan tu jolma itu benar di Kolose 10 ayat 30 apapun yang kamu perbuatlah dengan segenap hatimu seperti untuk Tuhan bukan untuk manusia. Jadi itu benar akan asa na taulay iman akangani dan nalau tu duitay alay iman akangani untuk Tuhan. Itu benar menarik do di buku Jeremia. Di pejuan ni si Jeremia adong naidot tan di patubi di bata tonga-tonga ni bangsui asawolo na sida iman akangani berubah bertobat bahwa roh itu na bagas tidak di Jeremia sade ayat 4:10 sade Allah berengot kayak di jauh lah makahulong itu jadi di jauh di bata jala dipilih ima tungsian holong ni rohana do dipilih di bata itu benar siap bertiad do pihak nunga utada aranikon neng dohona unang kawatir ulah koma biar amai adorang sororo petu bertibinung itu dari bata masa ada dohona neng tagar si bawah di si na tagar si bawah tapaloas ma di bata mangula di bagasan keluarga di bagasan kuliah di bagasan dita tapaloas ma di bata bekerja Allah di dok di Yohanes 15 ayat 10 dadahamu na memilih au alai ahudo na memilih tamu namar lapatan dui iya hita dak kita milik di batale hita do jadi nganong dohono tarupane na salah pilih do di batarao tetapi itu semua lah terjadi sebuah proses di bata kadang isi di berengot tanah kani pejuan nama satu itu jadi molo taduk pejuan manang panggilan dan kebetulan ini jadi dan kebetulan kita pandita dan kebetulan situa dan kebetulan evangelis Bible Pro Guria doakan asing dope anai imana kengani silio ni di bata di jauh ani tapalos do di bata mangula tapalos mari bata bekerja dohot aben akka na obar tulo manhana tu itakka yanakonna na bedua hun molu di sipani imatu si Jeremia di pencuni di bata tu si Jeremia asa di boto ibana ima nakani bajar ro pera ko boto ro pimakatain ale di pamilli toni ima memang ikko dohot tado gudang ko hamaolon dohot nang akaresiko termasuk go resiko na tadok nakangani makatai iyo bener ibana bajar do piao dak ko boto makatai ale ko sanara tado molo nunga di batana majuhita di batado akka nama ngaleon jawab do adus taringo tuakka suku-suku nang akadia di bagasan mulut tahun itu nata tindakan bahwa Tuhan adalah menempatkan dan Tuhanlah mengatur tubuh kita ini untuk menyampaikan dia menyampaikan songon ini kehatani di batam jadi dia ke resiko sakani resiko bahwa banyak resiko sebagai dia ke persuruan nasian di batam kita termasuk do resiko harus berani menyatakan keadilan harus berani menyatakan kebenaran, harus berani menyatakan iman akan kolong, berani menyatakan iman akan pasu-pasu jalan di situ akan hamaulon resiko nani ida ni si Jeremia itu benda mengelak ibana alai di batama alus nama saya pas di persulun di batado nama kuaso di batado nama jodoh nama kaulo imang wala ni unang ngarong nama biar satonga-tonga ta laho macalo persulun mono petung maul molo peko pait unang asal bapak senang lapatanna dan adong motivasi kita bekerja mawa bekerja di dia pemang negeri jamang di perusahaan mana ini kita bekerja tidak ada motivasi kita adalah asal bapak senang tidak ada motivasi kita untuk hanya sekedar gaji bukan tapi adalah persuruan
Alani persuronido dilihat di batado tu si Jeremia ima jaminan. Dilihat di batado sada jaminan tu ibana. Jaminan padongan yang asal nama biri mana. So ni mana kita dilihat di batado sada jaminan tu hita jaminan ahmi imana kene pemuliharaan Tuhan. Jaminan padongan di bata atau unang kita naragu unak kita nabir. Gabi hita ma Jeremia ini baru lahu makata kondo tonga ni bangson. Yongani di bata ma hita. Jala di pasu-pasu di bata taingo mahatan di bata sogon na tu si Jeremia adorang di bortirbe nunga utadago din na tu hita atong taulah ma persuun na pinasa di bata tu hita marsanga ma di bata amin moliate mariho ali Tuhan di bata napala sok kami mangula dot mananyo katam nabadi moliate mariho amin.